Posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero pa Times lero lino pa 21 November 2024 tsiku lakenso kukhala lachinayi. Ndipo muli ndine Dave Kadama poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko likukumana ndi mavuto kamba ka ntchito zina zofowoka. Atsogoleri atatu amene akupikisana nawo pa utsogoleri wa dziko alembetsa mukalembera wa voti lero. Ndipo mu nkhani zina boma alamula kuti makhonsolo a maboma adedza Salima komanso Karonga akhale matauni. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko lino likukumana ndi mavuto kamba ka ntchito zina zofowoka. Achakwera ayankhula izi pamene anali nawo pamwambo wopereka madigiri ku sukulu ya Lwana. Wezi Gausi wadza zambiri mulipotiri. Malingana ndi Achakwera, mavuto amene dziko la Malawi limakumana nawo ndi akulu kwambiri, ndipo kuti mavutowa dziko lithane nalo pakufunika anthu amene ali ndi upangiri woyenerera komanso kuchita ntchito zawo mwangwiro. Iwo ati izi kuti zitheke zikufunika kuti anthu agwirane manja komanso kupita chitsogolo potsatira masomphenya a dziko lino. Poyankhulapo pa nkhani wa pampando wa khonsolo ya sukulu ya Lwana, a Profesa Zakale Kasomekera anayamikira boma kamba ka thandizo limene amapereka ku sukuluyo. Iwo ati kudzera ku thandizolo sukulu yawo yakwanitsa kukhazikitsa kampani yotchedwa Lwana Holding imene ayikhazikitsa ndi Achakwera. Ndi kampani imene ifeyo ngati Lwana timaona kuti tili ndi zinthu zambiri zoti topangira ndalama, tili ndi malo ambiri oti titopanga zaulimi, tilinso ndi manyumba ambiri moti titoyikamo mafactory osiyanasiyana. Pano pa Bunda tili ndi malo ambiri, ku Natural Resources College tili ndi malo ambiri. Ndiye kampani imene takhazikitsa tufuna kuti iyambitse maulimi osiyanasiyana m'minda amenewa, kuti maulimi amenewo titamakolola zinthu zina tizigulitsa, koma zina mwina tizigaya maufa kumagulitsa. Ophunzira okwana 689 ndi amene alandira madigiri yawo, ma master's degree, diploma komanso ma doctorate degrees. Achakwera aperekanso ndalama yokwana 200,000 kwa ophunzira asanu ndi atatu amene apambana kwambiri pa maphunziro awo. Mu nkhani zina, nthambi ya chinyamata ku bungwe la European Union yotchedwa Youth Sounding Board yatsindika kufunika kwa thandizo la malingaliro angwiro kwa achinyamata omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa kamba ka kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, a Eunice Liwewe, wanena izi pa mkumano wawo ndi achinyamata omwe unachitikira pa bwalo la sukulu la sekondale ya Bwabwali CDSS mboma la Chikwawa. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Nthumwi ya achinyamata ku bungwe la European Union, Mai Maria Agnes Urban, yati achinyamata ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko koma akhudzidwa ndi ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo monga kusefukira kwa madzi ndi ng'amba. Izi akuti zimasokoneza ngakhale kaganizidwe kawo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Youth Sounding Board, a Eunice Liwewe, anagwirizana ndi a Urban. Iwo anati ichi ndi chifukwa chake nthambiyi inakonza mkumano ndi achinyamata kuti akambirane za mmene ngozi zoterezi zawakhudzira ndi mmene angagwirire limodzi ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Peo ndikufuna kumvetsetsa kuti kodi kusintha kwa nyengo makamaka kunikira kuchikwawa kunoko kumakhudza bwanji wachinyamata maganizidwe ake, chifukwa kutokhala kuti zachitika za ngozi zakugwa zazizizikani mvula kani chimphepo ndithu ngati cha Freddy, komano anthu amalandira blanket, alandira ufa, alandira sopo, komano wachinyamatayo kodi kaunikidwe kake katsogolo lake kamasintha bwanji. Chikwawa ndi limodzi mwa maboma omwe anakhudzidwa kwambiri ndi ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Bwana mkubwa wa bomali Anadine Kamba anati khonsolo ya bomali ikuchilimika pogwirana manja ndi achinyamata kulimbana ndi kusintha kwa nyengo komanso kuwathandiza munjira zosiyanasiyana kuphatikizapo kaganizidwe ka ngwiro. Timayesetsa kuti amenewa azikumana kuti no tizimva nkhawa zawo
kuti zochitika zathu tizikumana pena pake kuti panopo ndinganene kuti tikukonzekera mmene mvula ikubweramo chifukwa tikudziwa bwino kuti kutuwa kunoko nthawi zambiri timamenyedwa ndi madzi osefukira ndeno mikumano yathu yambiri mafumu athu makhansa komanso ma MP timauza kuti aziauzanso anthu awo kumamidziko kuti achoke malo otsika kuti apite malo okwera. Pamwambowu achinyamatawa anachitira umboni za mavuto omwe akudutsamo kamba kangozizi ndipo anapereka maganizo awo pamene vutoli lingathetsedwere kudzera mu luso losiyanasiyana. Akuluakulu a bungwe la European Union, achinyamata, mafumu, akuluakulu a boma ndi ena ambiri anali nawo pamwambowu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wauzatola Nkhani kuti asalowerere pa zandale ndi cholinga chofuna kusintha maganizo a anthu. M'malo mwake walangiza kuti azithandiza kufalitsa mauthenga ophunzitsa, kusangalatsa ndi kutukula miyoyo ya anthu mdera la zofalitsa mauthenga. Ausi anena izi potsekulira nthambi yachiwiri ya Malawi Broadcasting Corporation MBC on the go lachinayi ku Lilongwe. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu afotokoza zambiri. Maugadaulo agwira ntchito maugadaulo mayana aphunzirira ogwira ntchito maugadaulo asiye zina zimene zikhoza kuwasokoneza kugwira ntchito zandale asiyire kwa amene amapanga zandale abwera apa ndikugwira ntchito yawo kuzindikira kuti akugwira ntchito yotumikira Malawi yophunzitsa Malawi kudziwitsa Malawi komanso kuwasangalatsa. Chipatala chachikulu cha Kamuzu chapanga ubale ndi kampani ya New Tree ndi cholinga chothandiza ana omwe amabadwa masiku awo asanakwane. Myra Elias walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Mercy Matonga. Nsekandiyana atakufuna kuonetsetsa kuti amayi omwe ali ndi ana obadwa masiku osakwana akudziwa zambiri za anawa kuti azitha kuwasamalira bwino. Koma ife timapanga zinthu para ifano zoti anthu akuchokera midzi yosiyanasiyana. Ngati tili ndi azimayi let's say 40 or 50 amene apanga nawo mwambo umenewu ndikuti tili ndi azimayi pafupi mwina 40 or 30 ochokera madera osiyanasiyana amene angatenga uthenga wa ana obadwa masiku awo asanakwane ndi kukalimbikitsa azimayi osiyanasiyana kuti anawa tiwasamalire komanso tikhale ndi chilimbikitso kuti tikapita kuchipatala tikapange zimene zochipatala akatiuza tikhale nthawi yayitali mchipatala tisatope. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya New Tree Alekodi Magombo ati pakadali pano ana okwana 1500 alembetsedwa pa application yawo zomwe zikuthandiza kuti iwo adziwe nsanga za mavuto ena okhudza anawa. So ana amene amabadwa masiku osakwana amakhala kuti ali pa chiopsezo kwambiri kuti mwina zinthu zina zake zitha kungodutsa nkupeza kuti mwana ujaso zakanika kuti akule bwino. So zimathandiza kuti akamabwera ku chipatala kunoko muja ola akabadwa kumene kuja ndikuti athandizika kuti aunikirepo zinthu ziwiri zitatu kuti akhale bwino mwana uja. Chipatala chachikulu cha Kamu Central chapanga ubale ndi kampani ya New Tree pokumbukira tsiku la ana obadwa masiku osakwana ndipo makolo azilimbikitsidwa kusamalira anawa. Anthu amdera la mfumu yaikulu ku Nthembwe mboma la Blantyre awalimbikitsa kupitiriza ntchito yosamalira nthaka ndi chilengedwe pansi pa ntchito za Malawi Watershed Services Improvement Project MWASIP. Bwana mkubwa wa boma la Blantyre a Alex Ndoko wanena izi pamwambo woonetsa ntchito za bungweli mderali. Serina Tambula wadza ndi zambiri. Ofesi yofalitsa nkhani za boma la Blantyre ndi imene inakonza mwambowu omwe cholinga chake kunali kuonetsa ntchito zosiyanasiyana zomwe zikuchitika pansi pa bungwe la MWASIP kudera la ku Nthembwe. Bwana mkubwa wa boma la Blantyre Alex Ndoko wadzudzula mchitidwe woononga za chilengedwe ndipo walimbikitsa anthu kuderali kuti azitsatira ndondomeko zimene bungwe la MWASIP likulimbikitsa. Wapampando wa khonsolo ya Blantyre a Elson Ndumuka wati phindu la ntchito za MWASIP zikuonekera kuderali. Ndizonadi project imene iyo tapindula nayo kwambiri ku Blantyre
chifukwa dera lino la makamaka la Tembwe ndi kumene kwakhala kuwonongeka chilengedwe, koma project itabwera anthu anayilandira ndipo anayimvetsetsa bwino. Mutha kuona kuti mukazungulira dera lino anthu akubwezeresanso chilengedwe, mitengo ikuzalidwa komanso manyowa kupangidwa. Mkulu woyang'anira ntchito za mwasipi mbomali a Owen Malimba wati akhazikitsa ndondomeko zimene zionetsetse kuti ntchito za mwasipi zipitirire kwa kunthembwe. Mu project imeneyi anthu tikuwakonzekeresa makamaka powalimbikisa kapena kuti kupanga capacity kuonjezera maluso awo, komanso tili ndi ma structures kapena kuti magulu osiyanasiyana, makomiti osiyanasiyana omwe anakhazikitsidwa kudera kuno. So makomiti amene wati apasa upangiri okwanira oti project imene tikunacho chikhola chiti ayiyendesa kufikira kumapeto. Mawu ake mfumu yaikulu kunthembwe yati anthu ake apindula kwambiri ndi ndondomekoyi. Zimachitikadi kuti bungwe likakhale kupita chito kudera kuja project imene inokuya bungwelo kuti yake anthu amasiya pomwe, koma ngati kuno kwako mabungwe ambiri akhati achingwako kuti timayimayi timapitiriza kati mwasipi mdzimone ajambulira munthu ndero athu akuphunzitsidwa kuti adzipo akakhaikwala msukulu muno mabanki ikhonda anakhazikitsidwa maso mene amachita kusamalira mathokolo amuna makoledwa mitengo kuti unafuna padule patali aphunzitsidwa. Pamwambowu anthu anaonera kanema wa ntchito zosiyanasiyana za bungweli. Tidakali pa nkhani za ulimi, mabanja okwana 46 kumpoto kwa boma la Mzimba alandira zipangizo za ulimi zomwe zithandizire vuto la njala komanso umphawi mdera lawo. Zipangizozi zomwe ndi ndalama zokwana 42 miliyoni kwacha zachoka ku bungwe la SOS Children's Village pansi pa ntchito yake yotchedwa Family Strengthening Program. Feston Malekezo wadza ndi zambiri. Henry Koma ndi mmodzi woyang'anira mapulogalamu ku SOS Children's Village ku Mzuzu, omwe anatali ndi chiyembekezo choti mawanjawa azilima zokwanira zimene azidya pa nyumba yawo ndipo zina nkumatha kugulitsa. Iwo anati ulimi wanthirira umapereka mpata kwa alimi kulima chaka chonse ndipo potero nkukhala ndi chakudya chokwanira. Kuno kuchoma ndi mafamilies amene timagwira ntchito amene amakumana ndi mavuto osiyanasiyana pa moyo wawo. Nde ena mwa mavuto amene amakumana nawo ngati ndi nkhani za njala, kusowa ndalama pa khomo. Ndeno kunoko tinapeza alimi ngati awawo alipo 46 amene tinawapatsa zipangizo za ulimi wanthirira monga mukudziwa nyengo tikukhalayi mvula ndi anjomba, ndiye tinapatsa ulimi yakuti atha kukulima mbewu zosiyanasiyana. Akapita kumudzi kucha akhali nkuthekera kuti akhoza kumalima mbewu zosiyanasiyana kumatsanzira pa khomo pawo. Mmodzi mwa alimi amene apindula ndi makina awa Amos Kaunda ochoka ku mudzi wa Chayaku kuchoma ku Itali akufuna kukhala ndi makina othiririra. Pamoyo wanga watapambo inthandiza kwambiri chifukwa ndinkayirira ndikale malingana ndi ulimi umene limapanga ine ndi nyengoyi. Napezeka kuti kheni limandichola kwambiri koma limafuna ndizilima papakulu koma nimalephera kambako nyamula makeni. Koma kumakeni kwa familia yanga imathandizika koma osati molongosoka yayi. Ndiye mendala ndira injini ndi chikhulupiriro choti mwina mwake takulima olowana ndafika olowaneka ntakwanirisa bwino. Ntchito yolimbikisa mawanja cholinga chake ndi kufuna kuti azikhala ozidalira pachuma odziwa amene angali loti ana awo azipita kusukulu kulandira thandizo la mankhwala mosavuta. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pakanema wa Times. Tipitirize nkhani izi pokusachedwa apa ndi nkhani zathu. Boma lalamula kuti makhonsola m'maboma adedza, Salima komanso Karonga akhale matauni. Nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndiyo yanena izi pa bwalo la zamasewero la Dedza pamene nyumba ya malamulo idachita mkumano wake woyamba kunja kwa nyumba ya malamuloyi. Achimwendo Banda anayankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Town Council imakhala ndi budget yake ya madera imene imathandiza kuti ndalama zitibwera zochuluka kumudzi kudera ndi cholinganso chonena kuti chitukuko chiziyenda bwino. Zimathandizanso kuti tizikhala ndi anthu ogwira ntchito apamwamba pachitsanzo anzathu ma engineers komanso amene amapanga za planning amene amabwera kumalo kucha ndikukhala kumagwira ntchito.
kwina kulikonse kumene kumakhala town council kumakhala zitukuko zing'ono chitsanzo kukasungu kumangochi mukapeza kuti kuzomba mukapeza kuti kumene kuja misewu timapanga patali ndiye chimodzimodzi dedza salima komanso kalonga pamene akubwereranso kukhala ma town council chifukwa adali kale ma town council adachita kuchotsedwa ndiye kuti pazikhala budget ina padera yowathandizira kuti chitukuko chipite patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu a polisi ku chigawo chakumpoto a emisoko wauza apolisi achizimayi kuti akhale osunga mwambo ngati akufuna kuchita bwino pa ntchito. Mzuzu Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse kuchokera ku Mzuzu. Asoko anayankhula izi pomwe maofesala achimayi anaguba mu mzinda wa Mzuzu. Maofesala omwe ena anachokera ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno komanso ena ku Malawi Bureau of Standards. Iwo anakuti asilikali omwe ndi omvera amachita bwino pa ntchito ndipo anatsindika kufunikira kuona kuti maofesala awa azikhala osunga mwambo. Despite kuti tinali pa road block timatha anthu kuwaphunzitsa wati tizi akamayenda ayende bwanji, zinthu zimene anyamula ayenera kukhala ni ma receipts kuti aonese kuti chinthu chimene chikuchoka from point A to B chikhale ndi receipt yolozeka, chifukwa ifeyo sitingalote kuti chinthu chimene chocho akunena kuti ndichanga pomwe waba mwina kulilongwe ndiye timaonesa zimene zozo mukamayenda chonde khalani ni ma receipt. Iwo anaizi pomwe maofesala awa amaliza masiku 3 awo ogwira ntchito a Basad omwe cholinga chake amakhala akulimbana ndi umbanda komanso umbava ndi kulereza anthu ena kupalamula milandu. Pomwe maofesala awa amayenda mu mzinda wa Mzuzu ananyamula zikwangwani zomwe zili mauthenga owuza anthu kuti asamapalamule mlandu ngati yakuba, kuchita nkhanza amayi komanso ana. Maofesala awa anaguba kuchokera ku Katoto kukafika ku maofesi a polisi ku chigawo chakumpoto ndipo zomwe amachita zinapereka chidwi kwa anthu omwe amadutsa. Maofesala ena aamuna anathandizira kugubaku ndipo ena ananyamula mfuti kwinaku akuimba nyimbo zopereka chikoka. Basadi ndi ntchito imene apolisi amayi amagwira ntchito molimbika ndipo maiko aku SADC ndi omwe akukhala kupanga izi pofuna kuchepetsa milandu makamaka yokhudza amayi ndi ana. Atsogoleri atatu amene akudzapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino Lero anakalembetsa mukaundula wa voti. Mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP Apita Mutharika anakalembetsa lero mboma la Thyolo amene ali mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe nawonso anakalembetsa mboma la Thyolo. Yemwenso anali mtsogoleri wa dziko lino a Joyce Banda nawonso akalembetsa lero mboma la Zomba. Ntchito za ukhondo zikuyembekezeka kusintha pa sukulu ya primary ya Kapeni mu mzinda wa Blantyre kutsatira chimbuzi cha makono cha atsikana chimene bungwe la Malawi Red Cross lamanga ndi thandizo la Mitra. Mwambo wopereka chimbudzichi unachitika lachinayi. Serina Tambula wadza ndi zambiri. Sukulu ya primary ya Kapeni ili ndi ophunzira opitilira 6,000. Sukuluyi inali ndi zimbuzi 16 koma zimbuzi 8 zinawonongeka nthawi ya namondwe wa Friday zimene zimayika ana pa chiopsezo chotenga matenda. A Robert Grevulo amene akuchokera ku bungwe la Malawi Red Cross ati chimbuzichi chithandizira kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo. Titamva kunena kuti ku Kapeni kunagumuka matoyota angapo chifukwa cha Cyclone Freddy zidatikhudza considering kunena kuti malo ngati alibe nyumba ya ulemu matenda amakhala mbirimbiri ndipo utenda umodzi umene umakhalapo ndi utenda wa kolera umene umafalikira. So daona kuti tibwere sanga tamangire nyumbayi kuti ukhondo kudera lino ukhale ngati ukupanga improve. Pamene ukhondo ukupanga improve ande kuti nkhani ya kolera tikuichepetsa kudera lino. Ndipo mkulu woyang'anira maphunziro kudera la Limbi a Agnes Chirwa wati izi zilimbikitsanso atsikana pa maphunziro. Kumangidwa kwa matoilet amene kukhala kufunikira kwambiri chifukwa tinali ndi matoilet
okwanira pa sikulu panopo, koma chifukwa cha ngozi imene zichitikira chifukwa cha kugwa kwa matoileti ngozi imene achitika matoileti 8 anagwa chonchi nasani matoileti ochepa. Zimene zinapangisa kuti ana ambiri asiye sikulu panjira komanso ana ambiri azijomba, koma chifukwa cha kumangira kwa matoileti amene kupangisa kuti ana athu azibwera ku sikulu mokwanira komanso ana asasiye sikulu panjira. Ndipo mmodzi wa ophunzira Rejoice Mdala wati amavutika kukhala pa mzere akafuna kugwiritsa ntchito zimbudzi. Ndeti maso amawo kuti tikazithandizire timachita kukhala mzere kuti tipite ku toilet, nde zimenezozo sizinali bwino. Ndeti kuthokoza chifukwa a Red Cross atimangira matoilet abwino. Chimbuzichi achimanga ndi ndalama zopitirira 13 million kwacha. Ripoti limenelo latifikitsa kumapeto kwa nkhani zathu, tisadasiyane nainso mitu yake. Izotu zinali nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa Times, lero lino pa 21 November 2024. Ndithu nkhani zimene zikuchitika mdziko muno, atsogoleri aonesa chisanzo chabwino kalembera wa zisankho zimene zili zosangalatsa kwambiri.